Amba kau dia. Pecubi ke pecubi, pecubi ke pecubi. Hei, ya lah buat yang lain. Itu ada sambanya Wan. Makan sajalah. Anak kari makan bentuk iko kuah. Piti 10.000 Wan agianyo. Akan tak banyak lo. Amalu tak kajan dia Wan. Aja mengicik je lelah ya.
dia Wan poin dulu ni. Jadi Wan kapan kamu jadi sambasenyo? Aku alo lai. Terserah Wan lah. Aku akan makan kok kainda. Ayo nak dapet caro dan dia le doan. Deh malu sepatu tadi gua. Siapa yang menyuruhkan sepatu? Gua kepoi ya. Udah. Tapi kamu udah. Kok tersasak bana udah. Kepoi ke Jawa. Ke Jawa. Ala basunti udah. Bersuntik ayo ni gua. Bersuntik panjang ni. Petang lo suntik. Besok suntik dulu ni bah. Besok tengah jalan besok kau ni suntik dulu ni. Suntik ke suntik. Suntik ke suntik. Mati badan kau ni suntik. Denai bagalujo susah. Kurang jagonya pagi, udahlah tinggi hari. Adi malah dapet rasaki, sisa musang hanya mulai. Kajawa urang, kajawa awak, urang kajawa. Denai bagalujo susah. Kurang jagonya pagi, udahlah tinggi hari. Adi malah dapet rasaki, sisa musang hanya mulai. Kajawa urang, kajawa awak, urang kajawa. Suntik lah. Instan TV sekolah tuh ha.
Bak Den tu. Sungguh je rambutnya. Aku ya Bak Den koma. Dari gaya jalannya kok Bak Den koma. Awaslah. Tadi dia minta piti dak nyagi adiknya dah. Kininya boleh-boleh je nak gadi. Abah. Tadi dia minta piti ke Abah dapat agi dah. Kini Bak boleh-boleh sama nak gadi ha. Pulang. Ku tampil urang kadang, tampil urang dewasa kok. Pindah tampil anak-anak, pulang. Tidak, tak nak yang pulang dah. Minta piti. Malaysia. Emang aboku sia. Apa sia kau lah. Pulang lah capek lah. Kau anak tetangga. Anak oi. Ya, apa anak sekolah. Jalin lah Bak ko. Nak kecian kak mak. Awas lah Bak ko. Oi upiak dangala aba. Ya aku male upiak sekolah. Kok sepatu je bukan lai ado pia. Ba aku male juo balaja. Usahlah male pi sekolah untuk upiak juo. Usahlah male pi sekolah untuk upiak juo. Bukan upiak malah sekolah Bak. Piti balanjo upiak ndak bahagia. Gojo bebek abah amo babi Bak. Gojo anak abah sampili karyang. Abah lah sampili karyang. Abah lah sampili karyang. Hei Amak, ku nampak di mata ju kepala Dinda, aku mak nampak Dinda. Apa yang nampak Dinda? Dia nampak Dinda, aku mak nampak. Apa tuh? Dia nampak apa cewek di situ di Dinda mak. Apa cewek? Iya apa cewek abah? Di mana abah apa cewek? Dia di situ mak. Tuh yo parang dibuat nanya mak ya. Capek buat cari, capek. Tuh ya, nampak di mata. Ma, itu yang betul itu. Ma, oh, itu yang duduk sama cewek tuh. Iya ma, capek terus itu. Udah. Oh, di belakang Den udah mau boleh-boleh di Pajako. Sampai udah ada magi anak di belanjo. Itu. Alah babi nih udah di oyo. Kailah. Alah gae, alah bang tanah. Tidak julai, bang boleh-boleh julai. Sampai anak dari belanjo. Ini tera-tera udah boleh-boleh lah. Badendang kita badendang parintang hati di madu dua asinan bau tangan de dolar naik ala tiap hari. Oi lama lang badanan de tuan tolong ala kami lalita badan mamikiakan. Akarani mati di duri baku buah di kampung Cino bansai tibo orang rumah lari jawi di kandang ala hilang pulau. Lama lang badan bangsa itibo orang rumah lari jawi di kandang hilang pulau. Barale orang padang panjang ale bana mula pacu kudo elok pulau bakawan pincang tak aba piti mawan jajuo. Ondel gadang hati elok pulau bakawan pincang tak aba piti mawan jajuo. Lah heboh orang di nagari dek siamai membali oto nan bujang lagi heba bini dek kain sarung ke maha pulo. Ondeh lama lang badan nan bujang lagi heba bini dek kain sarung ke maha pulo. Di dulang sadulang lai pandulang ameh di bangko di marang rumah ndak lari setiap hari bakoa sajo.
padang panjang ale bana mula pacu kudo elok pulo bakawan pincang tak aba piti maun ja ajuo ondel gadang hati elok pulo bakawan pincang tak ba piti maun ja ajuo lah heboh orang di nagari dek siamai membali oto nan bujang laki heba bini dek kain sarung kamaha pulo ondeh lamalang badan nan bujang laki heba bini dek kain sarung kamaha pulo di dulang sadulang lai pandulang ameh di bangko di marang rumah ndak kalari setiap hari bakoa sajo ondeh lamalang badan di marang rumah ndak kalari setiap hari bakoa sajo sagalo nayak judul lagunya lagu bagarah lagara sajo kota Singbuang usama rabo ambo badendang lataru hijau ondel ladun sana oi kota Singbuang usama rabo ambo badendang lataru sajo Yes. Oi, main kami ni. Ang dia ni seluar. Ya bos, ya bos. Tak lang wa. Ya. Ya bos. Dah. Atai pun dulu. Jadi ya bos, ya bos. Tampang. Ya bos, ya bos, ya bos. Ya. Dah. Tak ni kemana? Buang gua. Ya bos, ya bos. Jak membayar orang dengan 4 tarang. Orang bagak dia main yo. Iya, iya. Banyak dengan ni orang matang adang. Iya, ya bos. Hercules, kali tahu Hercules? Lai bos. Ya. John Kay, kali tahu? Cak, yang lepada tu bos. Tidak. Cak bos. Yang masuk kanisa Kambangan Tang gua. Oh, iya, padi bos, ya bos ya. Kan preman baja tu tu. Iya, iya. Preman dan badunya lah. Iya, iya bos. Ya, senang aja bos, ya bos. Oh, tua. Dia agak kari lah, ikut litak, go litak. Iya bos, ya bos. 20 orang yang bayar batang ada orang ya. Iya bos, ya bos. Cepet lah. Iya bos. Yang gak angin sih. Jadi, Yang angin pungguan yang kau dah. Tak ada na. Angin ya bos? Iyo angin. Iya bos. 0-0. Iya. Ya mantap bos. Lahir. Iya, padi bos ya bos ya. Kayak gitu kan mantap. Iya. Patah siman kapak mengandam bos sama bos. Ini. Wajah tu lah merasai mengandaknya lihat. Lama rasa di bos ya bos ya. Hijau ladiang ya bos. Di alamak, keceng inyo minta mati wajah tu ba. Iya. Nah ya suwe seang ya selai. Setelah bos. Yo. Oh, full bos ah. Yo, biar terasus teh. Undi ibu bayu bos. Ndak manggalaga serika di kulit. Oh yo, undi. Isi ruan ah. Tunggu lu. Tak bos. Kita nelfon ah. Ah. Saya nelfon gua. Uy. Gua jawab. Lo. Ah? Dopo basa? Di yang daerah seketik tu di nagian dah lo tuntas dah lo. Ya lah, hantarin sini lah. Nak mau urut 4 orang gua. Siapa pun bos? Hercules. Hah? Hercules telepon bos? Yo. Wah, ayo bos ya bos. Tu Aceh bos. Dia kecil pasal jangan ribut ini kan. Tu nak bisa tangani surang loh. Iya, mati berjalan di tangan ke bos. Ancak bos tolong nan. Kini kau. Ya. Yolah. Awak sebagai bos terbaik kan. Iya bos, ya bos. Ai ikut je Den. Jadi bos. Jadi bos, bos. Ai ikut je Den. Jadi bos. Capek lah. Capek. Dia kau marah saya baca tu gua. Jadi bos. Enggak bos. Enggak bos. Ai diam. Enggak bos. Baca tu lah. Mangga bos. Baca tu nak membeli batang. Hah? Inyo nak membeli bangka-bangka. Tawatarin dia. Sebenarnya dia. Kedua ngamal lah.
kacau bos. Kota Herculesnya beman kapak John Ladiang si John K. Dia nak ketik takut je. Ai lah kacau bos. Bos, Jackie Chan tadi bos. Lai dan tampi nak kandung bareh dan tampi, namun diindang nak kandung bada dak juo. Lai diganti, mandeh diganti, namun nan hilang taraga juo, namun nan hilang taraga juo. Jika diindang bahkan dong bada dak juo, ela ditampi bahkan dong tapukan niru. Jika nan ilang di kana juo, dek mande bana indah katuju, dek mande bana indah katuju. Ela ditampi bahkan dong tapukan niru, bule nada daya bakini tabuang. Elo diganti, oi mande baru kami badua, yo balun gadang kami badua, yo balun gadang. Oi ayah bangi nak kandung pantai Babega, kapanan dari nak kandung yo pulau panjang. Sambil menangi aba-aba doa, sananglah mande di tangan urang, sananglah mande di tangan urang. Oya nada roba kandong yo bare solo, itu tanah moba kandong lama rasanya. Lamo marando indah lah elo, katiko aba lai muda juo, katiko aba lai muda juo. Elo dipilih bahkan dong bare nadaro, bulian lama oya bayo makan kito. Elo dipilih jandonan kayo, urangnya ranca banyak yang pulo, urangnya ranca banyak yang pulo. Jadi nama baru deh, iya abang kok. Udah bosan abang ngadon Rido. Yo, begitu tak bosan nampak baru tak bosan nampak lalu orang makan, orang minum, orang bosan nampak. Dicari lama baru mulai. Ada mak baru kan ada orang di rumah. Ya kemana mak cari ya mak baru? Tuh lihat tuh orang menjual di minimarket. Saya kado lo deh pak. Ku di kampung ku banyak kok mak baru di Bogor. Dari nan jando, nan gadi, nan gae, ado kok. Itu nampak bikin ya. Lai dan tampi nak kandung bareh dan tampi, namun diindang nak kandung bada dak juo. Lai diganti, mandeh diganti, namun nan hilang taraga juo, namun nan hilang taraga juo. Jika diindang bahkan dong bada dak juo, ela ditampi bahkan dong tapukan niru. Jika nan ilang di kana juo, dek mande bana indah katuju, dek mande bana indah katuju. Elo ditampi bahkan dong tapukan niru, bule nada daya bakini tabuang. Elo diganti, oi mande baru kami badua, yo balun gadang kami badua, yo balun gadang. Oi ayah bangi nak kandung pantai Babega, kapanan dari nak kandung yo pulau panjang.
Ini gitu. Ah, capek lah. Cari ke situ aja cepet lah. Dun sana iko carito jadi pareman di kungkung dapuo katiko kete yo badan dape ba iyo nana bedo gadang otanyo sukala takabu bagaco ayam jago di laman nyariang kukonyo di tampe sajo bakawan urang sisiekan cotimun dado harago bakawan urang sisiekan cotimun bungku dado harago jikonyo sanjo duduk kalapau yo nana bagunjang samo nana jo indu jiko didanga amwa pulau watak kicau ayela putih diminum amunyo mabuk kalil yang kampung awanan baga sado urang diago sajo jiko karajo sawajo para sakali indah kaluati do jiko karajo sawajo para sakali indah kaluati do. Dun sana iko carito jadi pareman di kungkung dapuo katiko kete yo badan dape ba iyo nana bedo gadang otanyo sukala takabu bagaco ayam jago di laman nyariang kukonyo di tampe sajo bakawan urang sisiekan cotimun dado harago bakawan urang sisiekan cotimun bungku dado harago jikonyo sanjo duduk kalapau yo nana bagunjang samo nana jo indu jiko didanga amwa pulau watak kicau ayela putih diminum amunyo mabuk kalil yang kampung awanan baga sado urang diago sajo jiko karajo sawajo para sakali indah kaluati do jiko karajo sawajo para sakali indah kaluati do.
pada aku ku ha. Lah kakak tunggu gua. Lai, Mengapa kan aku aja lewat sudah balagu. Itu kan lagu bah kecil one tadi kalau yoba itu capek lah kecil one capek lah. Ya capek lah nak baik itu do bajale-jale dulu. Barang maharnya nang kade minta kan begitu. Indak pagalu itu lah do gini wak pagagi lah. Kakan tua dah, kakan tua. Tapi nambah lanjut dedek ku ba ada. Ah, jo lah ya wak kalau coba dak bangi enak po jo lah. Tuhan aku, coba dah bangit ba ada. Kamarilah kau badan kamangece. Indah kau malu jok kurang gae. Basah rawa pendek baju tanpa puse. Oi abak sayang usah berang-berang ikuyonan kau ngetren kece urang manga pulo denai abak tagahan abak kula gae ketinggalan zaman. Astagfirullah, aku kece kau. Kaulah badoso melawan kamu. Sadarlah kau ini tuh agama atau kau nio masuk neraka. Indah saabak marabo-rabo denenda iyo di kecean kuto mangkonyo denai tampil bantua iko sarawa pendek baju sahabat dado. Bonda talo pitaka pai kau dari rumah. Tenda nio jo anak namandanga tua. Ampunkan denai abak denai lah salah langkah dendak niyo jadi anak melawan ka abak. Oh upiak kame nan bule pate. Kamarilah kau badan kamangece. Indah kau malu jok kurang gae. Basah rawa pendek baju tanpa puse. Oi abak sayang usah berang-berang ikuyonan kau ngetren kece urang manga pulo denai abak tagahan abak kula gae ketinggalan zaman. Astagfirullah, aku
nan memang den yo suko manggadu. Usahlah kamu mamaka dan tunjuk kamu langsung rubuh. Baiklah lukanin pado beko usek lu aden pilin. Waden nak kakanin, sebab kini sedang masuk angin. Kandaan nan waden kan indah mangadu. Sia nan luka lelean nan waden kan indah mangadu. Waden memang urang baga, nan memang den yo suko manggadu. Usahlah kamu mamaka dan tunjuk kamu langsung rubuh. Baiklah lukanin pado beko usek lu aden pilin. Waden nak kakanin, sebab kini sedang masuk angin. Oi, mentang-mentang aku ketek, kamu berentasangan aja sama aku. Kamu pikir aku bagak melawan kamu? Alun lai. Apa lu kok ada pajak ketek gua? Waden lo nanti kandak-kandak aneh. Beca, telepon babuni. Iya, halo. Halo udah. Assalamualaikum bebek. Waalaikumsalam. Bisa udah pulang sebentar. Iya cah lagi papi pulang ya. Ndak pakai lama ya, ditunggu nih ha. Ndak hihihi dong, cepat. Tadi Sia nanangku kandak-kandaan. Hah? Sia juwo lai. Kan awak berdua sih sikonyo mah. Baga aku ya. Baga aku ya. Hah? Sebentar. Beca. Telepon nama bukti. Tunggu senang. Halo, assalamualaikum. Halo, Mbak. Dinda. Ya Dinda. Abak. Iya, pulanglah Mbak kalau ya. Amak nak baca-baca golok kok ha. Pulanglah Mbak cepet lah ya. Untuk pakai golok-golok lu amak tu untuk adiknya. Yo keman cari Abak kecilnya. Kamu lalah apa? Iyo, pulanglah Mbak lai. Yo. Konyo ha, dari tadi disuruh pulang indak juo. Cepet lah pulang cepet. Oi, takui jo ini rupanya. Kamangan urang jo mah. Percuma saya rambut panjang sungguh tabanyo. Jo bini saya takui. Onde malu lai. Dah. Juwo lai. Dari tadi tunggu udah pulang. Tolong cek golok kuasa nak tajam kalau udah kilo ele dong. Si awak kok manga lo tadi pagagih lo pulang masa golok.